Здравствуйте, дорогие друзья! Мы очень рады приветствовать вас в этом зале. Марш догӀийла шу! Оцу тӀехь йоккха, дӀаяхка концерт, дӀаяхка! Дорогие друзья, мы очень просим вас сохранять спокойствие и никакой паники. Ничего страшного пока не случилось. Дело в том, что нам только что сообщили о чрезвычайной ситуации. За кулисами что-то случилось, там происходит... Я посмотрю там что. Пожалуйста, только без паники, без давки. Освободите зал, пожалуйста. Вставайте, люди, вставайте. Арадовлийша, арадовлийша. ХьалагӀовттийша, дӀадуьллуш кху чуьра. ХьалагӀатта, ваша, Ӏан йиш яц цунна, арадовлийша аша. Я вас прошу для вашей же безопасности. Арадовлийша. Адам, Адам, подожди, где ты? Адам, нас разыграли! 1 апрель, никому не верь! Как же я мог забыть про этот праздник? Где ты, Адам? Вот идёт он. Друзья, этот прекрасный весенний вечер для вас будут вести Адам Ахмедгериев и Алиса Эльжуева. Асет Эльжуева. Извини, Асет. Слишком испугался. Сегодня необычный день. День смеха. Это день, когда на каждый звонок, на каждую встречу и реплику надо реагировать осторожно. Потому что неизвестно, что учудят наши родные и знакомые. Потому что в день смеха ты становишься мишенью для розыгрышей и шуток. Поэтому, если тебе говорят: «У тебя вся спина белая», не вздумайте быстренько сдирать с себя пиджак, особенно если его на вас нет. А если говорят, что начальник велел принести ему чай, не вздумайте ломиться к шефу с чашечкой чая, а то сначала из его кабинета вылетите вы, а вслед за вами и чашка с чаем. А если вы уже стали жертвой розыгрыша, то улыбнитесь, ведь это день смеха. Адам, нам надо протянуть время. Зачем? Как зачем? Наша Макка Межиева улетает в Дубай. Ну и что? Как что? Мы её высадили с самолёта, и Алик везёт её к нам. Тогда нам точно нужно время протянуть. И открывает нашу праздничную программу инструментальная группа «Седа». Встречайте! Нет, нет, заслуженная артистка Российской Федерации Макка Межиева. Встречайте! Опять перепутал. Друзья, он просто волнуется впервые на сцене. Извините его. Вай цхьаьна кхетта сакъера хӀинца хевшина, зудбер йоза массера дегнаш айдина. Мел хаза хета кху суьрене шу гулделла, мел дика хета шу долуш вай балто белла. Цхьа ког шершаш хелхиер ю салалала, жима эган ахвар тога хӀорса, ма догӀуш ду вайшина хелхар ла-ла-ла. Самукънесса даздер вай тайна ла-ла-ла. Мах белла ловзар вай хӀотто деза сиранна, даггара цунна дош дита деза нийсашна. Кегирхой вовши синкъерме гоба хевшина, доттагӀий гонах ловзар дош алар къевсина. Цхьа ког шершаш хелхиер ю салалала, Салам бу хьуна, сийлахь сан даймохк, чӀагӀлолахь, машаран тӀаьхье тхан дуьхьа кхио бахалахь. Сан ког шершаш хьалхьера ю сан лалала, жима эган тӀахьор тогӀа хӀорса, ма догӀуш ду вайшина хелхар лалала, сан мукънесса даздер вай тайна лалала. Вай цхьаьна кхетта сакъера хӀинца хевшина, зудбер йоза массера дегнаш айдина, мел хаза хета кху суьрене шу гулделла, мел дика хета шу долуш вай балто бела, сан ког шершаш хьалхьера ю сан лалала, жима эган тӀахьор тогӀа хӀорса, ма догӀуш ду вайшина хелхар лалала, сан мукънесса даздер вай тайна лалала, ма догӀуш ду вайшина хелхар лалала, сан мукънесса даздер вай тайна лалала, ма догӀуш ду вайшина хелхар лалала, сан мукънесса даздер вай тайна лалала. ю со, къера ю со, со хьол туьйлур яц. Са карчалла, хьан доьналла цхьаьна догӀур дац. Дохко лели, дог сайн дели, хьуна аса дац. Хьан толам-м ирсе хила, хьалаам бу со. Леци со безамо, цӀе леттар йогӀу со, къаръяла дезарна оьгӀазло ю. Со кхаьбна ненаха яьккхина хьийга да, ма чӀогӀа хилла хьо дега безам. Леци со безамо, цӀе леттар йогӀу со, къаръяла дезарна оьгӀазло ю. Со кхаьбна ненаха яьккхина хьийга да, ма чӀогӀа хилла хьо дега безам. Леци со безамо, цӀе леттар йогӀу со, къаръяла дезарна оьгӀазло ю. Со кхаьбна ненаха яьккхина хьийга да, ма чӀогӀа хилла хьо дега безам, ма чӀогӀа хилла хьо дега безам. Это была заслуженная артистка Российской Федерации Макка Межиева. А сейчас, дорогие друзья, инструментальная группа «Седа». Встречайте бурными аплодисментами! со веллача, зина маршо цунах хуьлу суна. Хьан дикалло хьо хазвина суна, хьан хазалло ойла хьехийна. Деге везар со йицъей ма лела, хьайн безамца хьо сан даг чу вола. Деге везар со йицъей ма лела, хьайн безамца хьо сан даг чу вола. Хир ду ала, вай вовшашна безна, хир бу ала, кхолла вай цхьана. Хьайн дахарехь дог ца дуьйлуш соьха, ирс догӀа лур ду ала кеста. Хьайн дахарехь дог ца дуьйлуш соьха, ирс догӀа лур ду ала кеста. Хьан дикалло хьо хазвина суна, хьан хазалло ойла хьехийна. Деге везар со йицъей ма лела, хьайн безамца хьо сан даг чу вола. Деге везар со йицъей ма лела, хьайн безамца хьо сан даг чу вола. Ахь хьайн дагна жеза аьлча сайга, цунах мерза кхаъ ма хуьлу суна. Хаза дуьйцуш, хьо со хьаста веллача, зина маршо цунах хуьлу суна. Хаза дуьйцуш, хьо со хьаста веллача, зина маршо цунах хуьлу суна. Хьан дикалло хьо хазвина суна, хьан хазалло ойла хьехийна. Деге везар со йицъей ма лела, хьайн безамца хьо сан даг чу вола. Деге везар со йицъей ма лела, хьайн безамца хьо сан даг чу вола. Хьан дикалло хьо хазвина суна, хьан хазалло ойла хьехийна. Деге везар со йицъей ма лела, хьайн безамца хьо сан даг чу вола. Деге везар со йицъей ма лела, хьайн безамца хьо сан даг чу вола. Деге везар со йицъей ма лела, хьайн безамца хьо сан даг чу вола. Это была Милана Эдисултанова с композицией «Са везар». Давайте проводим её бурными аплодисментами. Наш розыгрыш отчасти правдив. За кулисами действительно чрезвычайная ситуация, потому что я давно не видела такого количества звёзд чеченской эстрады, которые пришли поздравить вас с Днём смеха. И неконтролируемые взрывы тоже раздаются за кулисами. Это взрывы смеха, переходящего в хохот. Друзья, смейтесь громче, ведь смех продлевает жизнь. И смех заряжает всех окружающих хорошим настроением. А для вас поёт Рашана Алиева и вокальная девичья капелла «Фирдавс» с песней «Ва асхьаб». Встречайте! Аса бахана хьажа юккъа бина лала, товш вац къонаха лелало хьан хьо лала, лила, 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 ла, ла, лила, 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 ла, ла. Безамца болхуш хьан мерза, мел чӀогӀа дийци ахь говза, меттура дӀайига дели, кийрахь со дог карзахдели. Дийца ма дийца йиш яц хьоьга я лала, сиха дахна хи гурдах ца кхета лала. Лила, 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 ла, ла, лила, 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 ла, ла. Кура хьо суна ма вала, цига хир бу хьуна бала. Ца хии хьуна, со язлой мостагӀаш. Ай, ина ши бӀаьрг хабина лала, лело ца вежаш цергаш гӀадаш хьайлала. Лила, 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 ла, ла. Лила, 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 ла, ла. Кура хьо суна ма вала, цуьнан хир бу хьуна бала, са дагар ца хии хьуна, со язлой моттара суна. Дохко дала хьо гелала, са ма хьежа, хир яц хьуна со хӀинца хьо сиха дежа. Лила, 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 ла, ла. Лила, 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 ла, ла. Суна букъ тахана дог диллина хьо баха, дуьйне ца кхаьчна цицко ма хадо аьлла. Лила, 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 ла, ла, лила, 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 ла, ла. Баркалла, берес. Адам, а давай разыграем кого-нибудь? Давай. А кого? А можно Хеду Газиеву, как раз она сейчас поёт. Давай. Алло? Алло. Это вас беспокоит от компании оператора связи. Пожалуйста, мы вас просим, чтобы вы не отвечали на телефонные звонки в течение 10 минут, так как на линии работает телефонист, и его может ударить током. Спасибо. А теперь что? А теперь звоним ещё раз. Спорим, она сейчас возьмёт трубку, хоть мы её и просили не делать этого. Алло. Алло, меня ударило током! Я же просила вас не делать этого! Ой, простите. А, попалась? Мы тебя разыграли. Ах да, сегодня же день смеха. Встречайте бурными аплодисментами Хеда Газиева! Лаьара-кх суна лайна чим хилла, лекхарчу стигалара хьан кури йожа. Лаьара-кх бӀаьстенца дашо мал хилла, ца гӀехтина хабар хьежа. Сингаттам базбелча хьо дагалоций. Хьо везар дахарца дусту ас сай. Буьйсанна баттаца къамел йолий. Дуцу ас вайшинна кхоламан тӀе. Дуцу ас вайшинна кхоламан тӀе. Ахь олу со хьайна еза, хьан дешнаш сан дагах кхета. Вайшинна ирсана хьийзаш ду дуьне, сатуьйране. Амма со са ма йолу, сан мерза гӀанчех долу. Юсу со хьоминик сан гӀайгӀаня. Амма со са ма йолу, сан мерза гӀанчех долу. Юсу со хьоминик сан гӀайгӀаня. Йистехь ойланаш сан коьрте хьийза. Ца лалуш хиларна хьо соьца шийла. Дави сан йиш ялар хаийта хьуна. Безамах дуьзна дог кийча дуй эккха. Сатийсар хала ду ца оьшуш хилча. Цкъа мацах кхетар ву хьомениг хьо. Кхетар ву суна хьо мел чӀогӀа везна. ТӀаьхьана Ӏовжийча безамо хьо. ТӀаьхьана Ӏовжийча безамо хьо. Ахь олу со хьайна еза, хьан дешнаш сан дагах кхета. Вайшинна ирсана хьийзаш ду дуьне, сатуьйране. Амма со са ма йолу, сан мерза гӀанчех долу. Юсу со хьоминик сайн гӀайгӀаня. Амма со са ма йолу, сан мерза гӀанчех долу. Юсу со хьоминик сайн гӀайгӀаня. Амма со са ма йолу, сан мерза гӀанчех долу. Юсу со хьоминик сайн гӀайгӀаня. Юсу со хьоминик сайн гӀайгӀаня. Дорогие друзья, давайте для начала представим романтическую встречу в парке. Йо, а хӀун до? КъинтӀера вала, корта хьожнера са. Продолжая наше выступление, обычный случай в аптеке. Хьавола, Мамад, хьавола. Де дика хила, деца. Дала веза. Деца, успокоительный ло суна. Деца, успокоительный ло суна. Яла, успокоительный ло. Успокоительный ло, деца. Деца, успокоительный ло суна, яла. А, мала успокоительный. А такое вы могли наблюдать именно на Беркуте. Ва, исян Беркуте хьаьжо сланчи яцар. Да, да. Сайна. Добро пожаловать. Проверьте вес. Хьайола. Проверьте вес. Ха-ха. Хьажита. Веш студенческий. Добро пожаловать. Проверьте вес. Ваш вес 45 килограмма. 45. Хьайола. Хьо хьажа. Дел дуьхьа ца хьожу. Хьажа. Проверьте вес. Хьажа, хӀу ду а? Ваш вес 90. Ваш вес 75. Ваш вес 45 килограмма. Ас элари цхьатера ю хьайна дакъа. Займитесь спортом. Асият, я сказал там за кулисами Майрбеку Хайдарову, что наш директор Тамара просила принести ей стакан пепси. А в чём прикол, Адам? Ты что, не в курсе? Она терпеть не может пепси. Смотри, что сейчас там будет. Фу, она меня чуть не убила. Ты же сам меня просил, чтобы я ей колу принёс. Да. Я принёс. Что я такого сделал? Ты здесь спой нашей публике что-нибудь. А мы пойдём посмотрим, что там происходит. Пошли, Адам. Да. Де дика дойла шу, Дала декъал дойла шу. Жима хенаш дуьхьал хӀуьттуш, наб ца кхета буьйсанна. Хьоьца нис ца белла беза, бисна даг чохь даимна. Ас цу хенахь йина ойла, вагавора безамо. Тахна иза хета туьра, битна даг тӀехь цо шемо. Бетта ца ду стигалахь кхерсташ, дашо серло яржина. Сиха йолху хецна говраш, ойланаш са оьцеда. Тахна сайна йогӀуш гича, со Ӏадийна лаьттара. Хьан куралла яхна мича, иза-м южуш хиллера. Амма даго тоьтту гена, байна безам яйна цӀе. Ялац бӀаьсте шарахь шозза, долу зезаг бай тӀехь цӀа. Бетта ца ду стигалахь кхерсташ, дашо серло яржина. Сиха йолху хецна говраш, ойланаш са оьцеда. Бетта ца ду стигалахь кхерсташ, дашо серло яржина. Сиха йолху хецна говраш, ойланаш са оьцеда. кху хецна говраш. Ойланаш сан оьце дӀа. Цхьана дийнахь мамас боху соьга: «Вайша тӀедогӀучу кӀиран дийнахь юрт гӀур ю сан ваша волчу хьажа гӀорта». ЧӀогӀа хаза ма хета суна юрт йоьдуш. Нохчийн шира кхачанах хьаьга-хьаьгна ма ю со. КӀора дина-кх суна эца гӀалара пиццанаш, миццанаш, бургерш, мургерш. Доккха хӀума ду-кх хьо. Массо а тайпа кхачанаш бу-кх оцу гӀалахь. Оьрсийн пельменеш, украинский борщ, осетинский пирогаш, японский суши-муши, казахийн бишбармак. Нохчийн кхачанаш бан а бац цхьанхьа а. Наггахь жижигалнаш карадо, иштта гӀуллакх куьйгина а, эцна машен чу хьайна хуьлу, цхьа а чам боцуш. Дикка лехча, чӀепалгах, хингалах тера хьокхам каро тарло. КхидӀа ерш ма суьйцур яцара. Мичахь ю мохь тоьхна сискал я шалгийн берам? Цхьана махка мижий вешарехь йисна-кх. Мичахь бу деттагӀа? И шуна хӀун ю ца хаьа? Ткъа ничча бехкан галнаш. Аша ца йиънаш? Ас ца йиъна шуна. Бабас юьйцу хазам хезна шуна? Ас боху мамига: «Ехьа далнаш, ехьа ахьар галнаш». Мамас боху соьга: ДӀаяла, йоӀ! Иштта и хьан ден-ненан кӀор динера суна, аса кхечӀаш дегӀа яа ме бохуш. ХӀинца хьо а йолаеллий? Тера ца хилча йолий хьо шайчарах? ТӀаккха ас боху, дера, мама, сан тхайчарах тера ца хилча, хьан гӀуллакхаш вон хир ма ду. Мамас тӀаьхьа нуй ластира суна. Так что, мама, со вахисахь, со хьуна йисар ю хьуна. Цул тӀаьхьа тхо ши ваша волчу юьртах новкъа яьлча, сан коьрте хьийзара, дӀакхаьчча мерза кхача буур бу бохуш. ДӀакхаьчча тхо шиъ, могуш паргӀат хаьттина, ваша зудчо хьалха йиллакх, бепигий кхаьрзина хоий. Ас хоех цхьамма боккхуш элакх, цӀахь лелочу котаме хоуьш къаьсттина хьожалш хуьлу. Уьш-м дац домашний хоуьш. Уьш ас гӀалара супермаркет чуьра ахча делла эцна хоуьш ду-кх, боху ваша зудчо. Ткъа шу котамаш хоуьш деш яц? ХӀа, хазам хир яра сан, бун чу оьхуш церан хоуьш дехьош лелаш. Ткъа хьан гулдо шу уьш? Цхьаммо а ца гулдо-кх, тхан котамаш елла. Мацалла-м ца елла те уьш? Хьан иштта чӀогӀа цаьрца баккхочара буй хиънехьарий, скрытый йийр ма яра ас царна, боху ваша зудчо. Дера лийр яцара, ахь хаза Ӏуьйранна хьалагӀоттуш кӀатош хиллехьарий-м. Ахь хӀун дуьйцу, боху ваша зудчо? Ас хьан ненан вешин ца тосу Ӏуьйранна хӀума, эцна шен колбаса кхоллар дӀавоьду. Доккха хӀума ду-кх хьо, къена йоӀ, гуттар а соьгара цхьаъ даккхарчу ю-кх хьо. Мохь белира ваша зудчуьнга. Юха мамас боху соьга: «Ӏад аьлла, йоӀ, хьайх безам ца бойуш, тховла цӀа яла тӀаьхьа ду, Ӏаьржалла вайна». «Ва, мам, ас хӀума-м ца боху вуьшта, и бепиг сайна цӀахь а кӀордина боху-кх». Хин хьерах динчу кӀайчу ахьарх бина мижарг безар-кх суна. Это была наша юная звёздочка Петимат Газалиева. Спасибо вам за поддержку, друзья! Розыгрыши — это только одна из традиций Дня смеха. А сколько анекдотов в этот день звучат? Великое множество. А пускай наш следующий исполнитель расскажет один свой любимый. Просим на сцену народного артиста Чеченской Республики Имрана Усманова. Встречайте! Суьйре дика хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум. Марша догӀийла шу дерриге. Баркалла, Дела реза хуьлда шу. Ирс хуьлда. Ирс хуьлда. Со дахарехь забар дукха езаш ву, даим сан дахарехь нисло и забаре хӀуманаш. И хуучунна, езачунна кара йо и даима ша дӀалелаш, дӀасалелаш массо а меттехь. Даже кешнашкахь чуртахь яздина цхьа йоза гинера суна: «Со велла вац, со вийна ву», — аьлла. Иза забаре хетира суна. ТӀаккха юха тхан юьртахь цхьа тезет дара, аса-м забар миччахьа карайо аьлла боху луучунна. Оцу тезетахь доӀа дина а ваьлла, лаьтташ со волуш цхьана воккхачу стага дӀо маьӀара мохь бетту соьга. ХӀетахь тхан нана, Дала гечдойла цунна, яра садаӀар хала долуш, и салацар цамгар долуш. Цо боху соьга: «Ӏимран, шун нана Ризман и салацар муха ду?» — боху. Ткъа ас и муха ала деза ца хууш, ойла йина ас боху: «И салацар-м дика ду, дӀахецар ледара ду-кх». Цкъа тхо даханера «Зама» ансамбльций Хасавюрт концерт эцна. ТӀаккха стадион чу тхайн аппаратура чу а яьхна, тхайн кечам беш Ӏаш долуш, соьга цхьамма хабар даийти стадион чу: «Арахь веана цхьа гергара стаг ву хьан хьоьга гучуваьлла», — боху цо аьлла. ТӀаккха со ара а ваьлла, цуьнца къамел а дина. Юха чу вогӀучохь неӀарехь лаьтташ волу контролер ву цхьа воккха стаг, аьккхий. Цо чу ца вуьту-кх со. Ас боху: «Со чу ваха везаш ма ву», — боху ас. «Чу ваха везаш уддехь берриге а бан», — боху. «Вай, со чу ца вахча концерт йолур ма яц», — боху ас. «Муха йолур яц? Хьо хьан вац тхайн концерт уддехь Ӏаш даккха тхо». «Вай, со артист ма ву, артист ма ву». «Хьо санна артист ма ву уддехь шорта». «Вай, со санна хир бац хьо», — боху. «Дера бакъ хьуна тӀехула лелхар болуш ма бу тхан». Вай. Вай, ас боху, со бен, со концерт лелош ву, концерт лелош. Ахь суна уддехь луш йолу концерт а тоьуьйту суна. Со араволуш ца гира хьуна, боху ас. «ХӀай, кӀаьтта кхай, — боху цо соьга, — сан араволчуьнца бала ма бац, со уддехь чу ца бийта хӀоттийна ма ву». ТӀаккха уллехь волу цхьамма боху: «Цхьа сом ло, чу вуьтур ву». Вай, ас боху, сом делча ца вуьтур вара со, сайн концерт ас хӀунда луш ду сом? Со ма вац или аьлла дешиг. ТӀаккха цо шен и забар езаш волу цо соьга сом кховдий, дӀало цуьнга аьлла. Юха ас сом дӀакховдий. Воккхачу стага сом хьаэца. «Хьо тхо долчу ма ца йогӀу или оршаг вуй хьо», — боху. ХӀун бу боху ас? Хьан вуно чу ван, чу ван деза. Иштта илли бахьана шайтахь концерт чу йитира, айса сом делла чу ван, и илли хӀинца шуна а эр ду-кх ас. Хьо долчу ма ца йогӀу, хьо ма хьалхе дицдехьа, и хьо суна гур яц боху, хӀун ду те и дуьйцург наха? И хьо суна гур яц боху, хӀун ду те и дуьйцург наха? Юьхьа кхачахьа, хьо мел веши хаа. Юьхьа кхачахьа, хьо мел вези хаа. Сан сагатло, сан сахьийза, мелла доьгӀур те ас хьоьга, кӀаддур вацар мел сатийсар, йогӀур ю хьо хиъча соьга, кӀаддур вацар мел сатийсар, йогӀур ю хьо хиъча соьга. Юьхьа кхачахьа, хьо мел веши хаа. Юьхьа кхачахьа, хьо мел ези хаа. Шайн гергарчу нахе еана, сан дог хьостуш хьо дӀаяха, юха йогӀуш йолахь тхоьга, сан чу гергар яц хьо неха, юха йогӀуш йолахь тхоьга, сан чу гергар яц хьо неха. Йолахьа, кхачахьа, хьо мел веши хаа. Йолахьа, кхачахьа, хьо мел ези хаа. Ца я бахьана ма лехалахь, хьайн ирсах хьо едда хир ю. Со дӀататта сиха ма лолахь, хьо мел идар хьо сан хир ю. Со дӀататта сиха ма лолахь, хьо мел идар хьо сан хир ю. Йолахьа, кхачахьа, хьо мел веши хаа. Йолахьа, кхачахьа, хьо мел ези хаа. Столько дней он, не зная правды, просто шёл за ней, убивая навсегда свою мечту, но только ту, кого не мог понять, только ту он и не мог забыть. Так может быть, столько раз он пытался всё сказать ей, как сейчас, никого не подпуская никогда. Слова — вода, и нельзя согреть в своей душе те кусочки льда. Не зная боли, не зная слёз, он шёл за ней в неволе уже помнит и кровь. пустоту, но только ту, кого не мог понять, только ту он и не мог забыть. Не зная боли, не зная слёз, он шёл за ней в неволе, уши полны этих роз. Аэропорты и города он проплывал, не зная, собирая в сердце лишь кусочки льда. За городом под сводами снов на куски. Не видятся, не слышатся эти мольбы. Тихие слёзы, как быть боли мужской. Не зная боли, не зная слёз, он шёл за ней в неволе, уши полны этих роз. Аэропорты и города он проплывал, не зная, собирая в сердце лишь кусочки льда. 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 Это была Мадина Магомаева с композицией «Аэропорты». Спасибо тебе, Мадина. Хе, ахь хӀун до, со дагадийцина ца яьлла? Я же забыла, Петька. Со мичахь сецира? ХӀа, хьаьжкӀаш юьйцура со-м. Ахь хӀун дуьйцу боху, ваша зудчо цецвуьйлуш? Ахь хӀара дан хьаьжкӀаш хила езий? Оха уьш ца лела а ду иттех шо хан. Тхан юьртара хьера йоьгӀна ду пхийттех шо хан. Хьайна ца хин дерг ца дуьйцуш, доширакехь, я ролтан кхал, я сникерс чай мала, я баунти чам баккха. Доккха хӀума ду-кх хьо, къена йоӀ. Даим соьгара цхьаъ даккхарч ю-кх хьо. Хьоьгара яккха-м кӀезиг хӀума яра сан. ЦӀа хьакъор динехь суна и ролтан, и сникерс, шайн аттера яьккхинчун мукъане лохьа суна. Шура шорта ю аьлла, холодильник чу кхойдар ваша зуда. Хьаийцакх кубанский бурёнка. И ца еза суна, шайн дебера чӀемера яьккхинчуьра лохьа суна. Бас мичара лохьа хьуна дебера чӀемера яьккхинчуьра, иштта тхан керта къаьстина иттех шо хан хилча? Ой, мича даханчу хьеле? Уьш дажа лаьхкича, мийна тӀехь лелхина кхерел, базар дигана дӀадоьхкар-кх ас уьш. Вай, цхьаъ мукъане дита ца мегара ахь дажа ца лолуш? ДӀаяьллахь, кукал, кукал олу цо соьх. Цкъа цхьа етт оша чу яхча, цо мийра тоьхна етт гича мегаш яц со. Вай, цо хьайна мийра тухий хууш хилча, когаш дӀа а боьхкина ма вузу наха, хьехар дира ас ваша зудчунна. Цул а дукха луьйш болу хьан мотт бехке ваша-м дӀабоху-кх соьга. Юха мамина тӀейирза-кх. Ба, хаза йоӀ, хӀара йоӀ ма къена ю хьан, гуттар а соьгара цхьаъ даккхарч ю-кх хӀара. Дера ю-кх шолгӀа яьлла шен ден-нана. Иза хуьлура даим соьгара цхьаъ даккхарч, боху мамас. Со хьан ненавеша еачхьана, хӀокху цӀена тӀехь меню хийцаелла хьуна. Ас хьан ненавешех гурман вина. Гурон вина? Гурон иза хьалха вара, дийнахь кху жижигалнаш юуш. ХӀинца гурман ву, космонавт чу а шо лаам юуш. Доккха хӀума ду-кх хьо, къена йоӀ, мохь белира ваша зудчуьнга. ХӀинццалц-м кукал ма дара со. Дера ду-кх, дукха къена кукал ма боху-кх соьга. Юха мама цӀеххьана со шен йоӀ хилар дага а деана, тӀейирзар-кх шен несанна. Ванах, сан ваша гурман ву ца элира ахь? Батта, хаза йоӀ, альбом схьа а эций, шайн суьрташка хьажахь. Цул а шайн цӀера альбом схьа а эций, цу тӀера хьайн мере хьажахь хьо. Ӏайха дӀахадабар къайлагӀур ду-м ца моьттура хьуна? Дуьхьал жоп кхоьссира Маришас. Хьуна мичахь гина сан суьрташ? Ас и шадерш цӀерга кхиссина дага ма дина. Хьан несо шен безаман лело цхьаъ цу цӀергара даьккхина, иштта мамий, ваший, зудий шайн хиларш, деларш дуьтуш йитина, со ма ца лела дӀайижа яхар-кх. Это была Петимат Газалиева. Давайте проводим её бурными аплодисментами. Друзья, у нас срочное правительственное сообщение. Читай уже, не томи. Вчера Госдума приняла досрочно в последнем чтении сборник новых законов о труде, в том числе о повышении в три раза пенсий российским пенсионерам, об увеличении зарплат российским бюджетникам в четыре раза, о понижении налогов в два с половиной раза и о двукратном увеличении продолжительности отпусков. Вау, как здорово! Подожди, здесь примечание. Все законы вступают в силу незамедлительно с 1 апреля 2099 года. 1 апреля! А мы приглашаем на сцену Зураба Байкаева с композицией «Хьоменаг». Встречайте! Встречайте, дорогие друзья! Сан дагна изи хьо, соьга ца хоьттуш, хилла те сан дуьхьа кхоьллина хьо, буьйсанна дийнахь хьан цӀераш йохуш, вагаво хьоменаг, сан безамо. Хьоменаг, хьоменаг, доьху хьоьга, ма-тетта сан безам ахь генна дӀа. Стиглара беттаза седа санна, хилийта вай дегнаш ахь гергара. БӀаьргаш са хьоьстуш, хьо ела елча, ойлано доккху сан бӀаьстенан заз, безаман мерза дош ахь соьга аьлча, ца лоьху хьоьца бен сайн кхоллам ас. Хьоменаг, хьоменаг, доьху хьоьга, ма-тетта сан безам ахь генна дӀа. Стиглара беттаза седа санна, хилийта вай дегнаш ахь гергара. Хьо сайна йовзарна, со ирсе хета, хьо ду сан дахарехь дуьненан са. Хир ву со тешаллехь даимна кийча, хьан метта Ӏешуча сайн са дала. Хьоменаг, хьоменаг, доьху хьоьга, ма-тетта сан безам ахь генна дӀа. Стиглара беттаза седа санна, хилийта вай дегнаш ахь гергара. Хьоменаг, хьоменаг, доьху хьоьга, ма-тетта сан безам ахь генна дӀа. Стиглара беттаза седа санна, хилийта вай дегнаш ахь гергара. Хьоменаг, хьоменаг, доьху хьоьга, ма-тетта сан безам ахь генна дӀа. Стиглара беттаза седа санна, хилийта вай дегнаш ахь гергара. Тебе моя печаль, тебе мой страх и музыка моя, тебе одной. Теперь и разум мой в твоих руках, душа моя измучена тобой. Испытана, утомлена, и знаю, ты Душа моя не заперта, но к сердцу путь переграждён. Слова остались в ней, в шёпоте теней. Я слушаю во сне историю о ней. Слова остались в ней, как двери без ключей. Боже, лишь слова остались в ней. Пустая тишина, во тьме звенит, и мир молчит. Весь мир молчит. Твоя лишь в том вина, тобой забыт, израненный несчастный мир не спит. Слова остались в ней, в шёпоте теней. Я слушаю во сне историю о ней. Слова остались в ней, как двери без ключей. Боже, лишь слова остались в ней. Слова остались в ней, в шёпоте теней. Я слушаю во сне историю о ней. Слова остались в ней, как двери без ключей. Боже, лишь слова остались. Холодней льда воспоминанию боль. Но в моей душе по-прежнему светло. Хотелось бы скорей забыть о ней. Что было, то прошло. Слова остались в ней, в шёпоте теней. Я слушаю во сне историю о ней. Слова остались в ней, как двери без ключей. Боже, лишь слова остались в ней. Слова остались в ней, в шёпоте теней. Я слушаю во сне историю о ней. Слова остались в ней, как двери без ключей. Боже, лишь слова остались в ней. Прошу тебя, не надо больше, не надо больше лишних слов, прошу, не трогай моё сердце. Не шли мне писем про любовь, мы разлетелись, словно птицы. Выбрав разные пути, мы так хотели раствориться, чтоб нас никто не смог найти, не долетев, мы потеряли все свои крылья и любовь. И вниз мы, падая, кричали, что не полюбим больше вновь. Зачем пустые обещания, зачем то долгое молчание, скажи, зачем? Это больно. А ты где-то там, твоё сердце на воле. Зачем пустые обещания, скажи, зачем? То долгое молчание, поверь, это больно. Хоть ты и довольна, но я с этой болью не умру никогда. Картину жизни всё писали одной кистью невпопад. Зачем же мы её продали тому, кто не был ею рад? Прошу тебя, не надо больше, не надо больше лишних слов. Прошу, не трогай моё сердце, не шли мне писем про любовь. Не долетев, мы потеряли все свои крылья и любовь. И вниз мы, падая, кричали, что не полюбим больше вновь. Зачем пустые обещания, зачем то долгое молчание, скажи, зачем? Это больно, а ты где-то там, твоё сердце на воле. Зачем пустые обещания, скажи, зачем? То долгое молчание, поверь, и довольна. Но я с этой болью не умру никогда. Зачем пустые обещания? Зачем то долгое молчание? Скажи, зачем? Это больно, а ты где-то там, твоё сердце на воле. Зачем пустые обещания? Скажи, зачем то долгое молчание? Поверь, это больно, хоть ты и довольна, но я с этой болью не умру никогда. Спасибо. I was so high, I did not recognize the fire burning in your eyes. Became a song out of my mind. Whisper goodbye, and she got on the plane. Never to return again, but always in my heart. Oh, this love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before, and I, oh, it's breaking in front of me. I have no choice, 'cause I will say goodbye and no more. Oh, oh no. Yeah, yeah. I tried my best to fill me appetite. Keep every tear till every night. Prepare and simply satisfied. Keep loving, loving until just again. Pretending forward to the same. And like her, I will live again. Oh, this taking its toll on me. She said goodbye too many times before. I hope it's breaking in front of me. I had no choice, 'cause I will say goodbye and no more. Oh, oh no. Вместе? Yeah. Oh, yeah. Спасибо. Это был Мурат Байкаев. Аплодисменты, друзья! Друзья, 1 апреля в разных странах называют по-разному. Например, в Англии это День дурака. В Италии и Франции день первоапрельской рыбки. А в Финляндии это день шуток и обмана. Главное, шутки должны быть добрыми. Есть такое правило. Лучшая шутка — это шутка, над которой громче всех смеётся тот, над кем подшутили. В мире очень много интересных мест. Например, Эльдорадо, Атлантида и также Бермудский треугольник. Но есть ещё в Грозном ещё такое место. Перенесёмся в девятую горбольницу. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ДӀаюллур вай операци. Дала мукъ лахь. Скальпель. Зажим. Тампон. Цемент. Ротбанд. Перфоратор. Дурмашен. Монтировка. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Иса чӀуг тайна яли? ХӀа, кийчо, братан. ХӀа, алло. Хьаэца чӀуг. Наверняка у каждого из вас есть такой друг, который в любой момент поможет во время хорошей разборки. Аулла бо. Хьажа, са ваша, хьо проблемаш еш вуй? Со метте вах, каг вокхо ица. Со кхетано, ас ица накъост хьакхойкха. Кхайкха, кхайкха. Алло, Бек. Хьан вола? Салам алейкум. Ва алейкум салам. ХӀара ву? ХӀара ву-кх. Ас каг вар ву-кх. Собар де, собар де, со кхеттон, ас сайн накъост схьакхойкху хьуна иццехь. Любой верг хьакхайка. Адам, хӀокху цхьа дов даьллера, схьа вола. Мила ву? Дона гон. Хьо вуй? Со ву. Хьо вуй, со ваша? Вай нохчий дац. Вай бусулба дац. Шу керстанийн самукъадаккха дохкуш ду. Малиятиш! Малиятиш! Хезий, брат? Со кхетта, хьалагӀатта? Хезий, кхетта. Муслим, вай любое время связь ду. Дорогие друзья, где ваши аплодисменты? Эй! Друзья, наверняка у каждого из вас есть бывшие одноклассники. Итак, давайте представим себе вечер выпускников 20 лет спустя. Ала, лай Мадина, ма дуккха яра сан бераш гуз. Дуккха дӀаяьлла, яьлла. Валлай, яьлла. Хьажал, вала, аша угля, бала. Йоккха дурачок, короче, машина. А хӀинца камера хьокхуш гирий хьо? Да, да. ХӀинца да. Им дитан хьай цӀе хьалохуш хӀунда дийца? Алхьамдулиллах, ала, ма ша дика дика ду. Та воккха холка даг вогӀан, эс МГУ угар, ю бохуш университетехь доьшуш ван. А тхан кӀант вуй Оксфордехь доьшу. А, тхан йоӀ юй, ас «Вайнах» ансамблехь главный солист йолуш, 50 тысяч зарплата долуш йоӀ. А тхан йоӀ юй, сан Нохчийчуьра эшар яздина, 350 тысяч премия ло. А тхан хӀусамда вуй, ас парламентехь болх беш ван. А тхан хӀусамда вуй, «Газпроме» гендиректор вон. Прошло 4 часа. Вот тхан хӀусамда дуй, шен кӀентан латта охьа шена дехьа карийна, цигахь динозавр хилла, National Geographic выступать нана. А National Geographic выступать, а Тамара, я, Тамара, тишкин хӀунда нана? Деца, деца, бехк ма биллаш, вайн уже 12 даьлла, шуьнаш дӀабахана, дӀакъовлар яра оха. Давай, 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 давай. Дорогие друзья, ну и напоследок давайте переместимся в общественный транспорт. Случай в «Беркуте». Йоу. Йоу, а вот это. Дени, салам алейкум. Это, ой, ва алейкум салам. Ма дуй. Дела, да, цаuma. Дени. Хаве. Короче, движение мую, хаю. Мую. Не, он, цати ми бян, садис не суга. Давай, Адам, во, ма во, ас он тир далур дон, ца проблема яца. Не, Дени, сайн ирам айслур дарас да. Просто по классе Милане ду чохин аш. А, ю. Ца проблема яц. Вариант хирия. Хазах ешам лур ду. Дени, тхана ост вац. Цу мамаши сестренки хила кху чу аш. Цара дӀадала аьтту хир бу я? Аьтту хир бу, хӀун хир бац. Ца проблема яц. О, ях яц. Дени. ХӀун хилла хӀинца? Тхуна Стешкин вол витнами цу кху чу. Цунах дӀалу хьайн аьтту бала. Цунах дӀалур ду? Да, Дени, чӀоп. Дени. ХӀун ба? Ок, водитель. Автобус водитель тхан дена ост ву. Цунна тӀаьхьа, цунна дӀалон дела да. Ванах, Адам, кхин цхьа а висний, ахча дӀадала, ца? А, висан, свет дӀа ма яьккхинера вай, свет дӀадала аьтту хир бу яхьа. Хир бу. Газ а дӀаяьккхинера, цунна дӀадала аьтту. Ца проблема. Я не знаю, как жить, если ты уйдёшь. Я не знаю, как дальше верить в лучшие дни. Что-то надо решать, между нами лишь ложь. Мы как будто вдвоём и как будто одни. Я себя приучаю быть с тобою не вместе, без ненужной печали и без приторной лести. Забирай это небо, забирай и рай, забирай это солнце, я умею быть сильной. Только знай, что когда ты мне скажешь прощай, это небо не будет, как глаза мои синие. Это солнце взорвётся, разлетится на стёкла. Даже птицы замолкнут, и даже даже птицы замолкнут. Мне с тобой тяжело, без тебя тяжело, но пора нам расстаться и расставить ноги. Думала, повезло, но как будто назло, и настала пора от тебя уходить. Я хочу навсегда позабыть это чувство, но, похоже, прощаться — это тоже искусство. Забирай это небо, забирай и рай, забирай это солнце, я умею быть сильной. Только знай, что когда ты мне скажешь прощай, это небо не будет, как глаза мои синие. Это солнце взорвётся, разлетится на стёкла, и даже птицы замолкнут, и даже птицы замолкнут. Забирай, забирай это небо, забирай и рай, забирай это солнце, я умею быть сильной. Только знай, что когда ты мне скажешь прощай, это небо не будет, как глаза мои синие. Это солнце взорвётся, разлетится на стёкла, и даже птицы замолкнут, даже птицы замолкнут. Это была Зара Хайдарова. Аплодисменты, друзья! А мы продолжаем нашу концертную программу, и сейчас на эту сцену выйдет народный артист Чеченской Республики Ильяс Эбиев. Встречайте, дорогие друзья! Хьоьга хьежарх со ца Ӏебна, ахьа ирсе вора со. Оьзда безам даг чохь кхаьбна, нана дай мохк Нохчийчоь. Оьзда безам даг чохь кхаьбна, нана дай мохк Нохчийчоь. Нана дай мохк Нохчийчоь. Баркалла, Дела реза хуьлда, кхин цхьа илли. Баркалла, Дела реза хуьлда шу. Солнце меня не ласкало, не жгло, где бы ты сейчас ни нашло не твоё. Было оно и уже не ушло. Где же вы, где? Руки Громче! Где же ты, счастье призрачное? Где же ты, счастье призрачное моё? Счастье моё, твоё сердце, счастье моё, ты уснула. Где же ты, Эй! Ты солнце и небо затмила собою. Закрой лицо, тобою одной я буду сейчас, нежная, любимая моя. Не исчезай, я согласен на всё. Не предавай, что уже суждено. Пусть ты мираж, мне уже всё равно. Ты для меня и не нужен никто. Днём или ночью однажды придёшь. В сердце моём ты услышишь себя. Жажды измученного подберёшь. Тихо согреешь, к жизни вернёшь меня. В сердце моём твоё эхо, счастье, мираж, ты со мною. Пусть я придумал всё это с тобою. Ты солнце и небо затмила собою. Закрою глаза, со мною она, таинственная, милая, нежная, любимая моя. В сердце моём твоё эхо, счастье, мираж, ты со мною. Пусть я придумал всё это с тобою. Ты солнце и небо затмила собою. Закрою глаза, со мною она, таинственная, милая, нежная, любимая моя. Закрою глаза, со мною она, таинственная, милая, нежная, любимая моя. Спасибо. С 1 апреля, дорогие друзья. Было смешно? Настало время посмеяться. Вспоминаю голос в ночи. Он мне душу рвёт и кричит: где ты в моей жизни, звезда? Меня не гони, только не гони. Как цветок в пыли без воды, как без губ твоих душа болит в груди. Болит, не отпустит, болит. Солнце всюду власти, сердце ищет страсти. Буду Хочешь стать верить и любить? Хочешь, подскажи мне, хочешь, помоги мне, хочешь, прикажи мне, да только не гони. Хочешь, подскажи мне, хочешь, помоги мне, хочешь, прикажи мне, да только не гони. Дина! Вместе! Как цветок в пыли без воды, как без губ твоих душа болит в груди, болит, не отпустит, болит. Солнце всюду власти, сердце ищет страсти. Буду ждать и верить, и любить. Хочешь, подскажи мне, хочешь, помоги мне, хочешь, прикажи мне, да только не гони. Хочешь, подскажи мне, хочешь, помоги мне, хочешь, прикажи мне, да только не гони. Хочешь, подскажи мне, хочешь, помоги мне, хочешь, прикажи мне, да только не гони. Хочешь, подскажи мне, хочешь, помоги мне, хочешь, прикажи мне, да только не гони. Хочешь, подскажи мне, хочешь, помоги мне, хочешь, прикажи мне, да только не гони. Спасибо. Это был Руслан Биналиев. Аплодисменты, друзья! Адам, тут из зала поступили новые объявления с казусами. Давай зачитаем их. Давай. Объявление в лифте. Уважаемые художники, оставьте в покое бедный лифт. Если хотите порисовать, зайдите в квартиру номер 86. Я дам вам бумагу и краски. Надпись на очень грязном Мерседесе. Дед сказал немцев не мыть. Объявление в газете. Хотите, чтобы девушки бежали вам навстречу или за вами? Хотите, чтобы вас ждали в любую погоду и в любое время? МУП «Саратовэлектротранс» приглашает юношей на курсы водителей троллейбусов и трамваев. И, наконец, последнее. Для человека, потерявшего в метро кошелёк с 2000 долларов, просим передать песню «Кайфуем». А сейчас на эту сцену выйдет, угадайте, дорогие друзья. Пошли, Адам. Пошли. Поём все. Сегодня всем разрешается петь. Тем более вы её знаете. Хийла буьйса наб йоцуш ас яйина. Она лучше меня поёт. Уберите. Теша со, хьо хир ву суна сагатдеш. Хьан дехьа тала суна хьоме хӀумма дац, дуьйналлехь цул хаза совгӀат кхин хир дац. Хана ма яли, талахь кехат ца яздеш. Поём вместе, хорошо? Девчонки! Байша вовшен генало хьегина, безам буьйцуш хила ас дегина. Вовши ца гуш хан яла мел еха, дегнаш чохь вай деша ма низ деха. Ещё! Байша вовшен генало хьегина, безам буьйцуш хила ас дегина. Вовши ца гуш. Какой серьёзный. 1 апреля, зачем такой серьёзный? Да, слушай, не понимаю. Бераллехь вай цхьаьна доьлуш левзина, так давно? Дика хан ю байша вовши девзина. Бералла дӀаяхна безам беана. Молодцы! Вайчул цӀена дегнаш лаьттахь кхин хир дац. Вайчул чӀогӀа безам цхьаммо кхуллур бац. Кху дуьнен чу вайша ирсе деана. Вместе! Вместе! Байша вовшен генало хьегина, безам буьйцуш хила ас дегина. Вовши ца гуш хан яла мел еха, дегнаш чохь вай деша ма низ деха. Вместе. Байша вовшен генало хьегина, безам буьйцуш хила ас дегина. Вовши ца гуш хан яла мел еха, дегнаш чохь вай деша ма низ деха. Вместе. Байша вовшен генало хьегина, безам буьйцуш хила ас дегина. Вовши ца гуш хан яла мел еха, дегнаш чохь вай деша ма низ деха. Дегнаш чохь вай деша ма низ деха. Дегнаш чохь вай деша ма низ деха. Баркалла шуна. Я заметила, в этом зале лучше всех пели девушки наши, милые, мои сёстры, мои горяночки. Дала дукха дахадойла шу. Дала вай вежаршна шу вон ма гойла, везан Дела, воккхун Дела. Следующую песню, пожалуйста. Ух, ой, хӀара мача лачкъа ма яхьара сан цхьаммо. хаа, къаьсина баьхкича хир вала, сайна воккхур хаа, къаьсина баьхкича хир вала, сайна воккхур хаа. Артисты! Безамани чӀогӀа бу, цу шлемнаш лаладо, хьо мел гӀертар чӀагӀвала, хьан дог аса дашо ду, хьо мел гӀертар чӀагӀвала, хьан дог аса дашо ду. Лакха веза хьала хуур ву, дерриг дуьне толур ду, къайлавала ма гӀерта, йо са, йо со хьегерта, къайлавала ма гӀерта, йо са, йо со хьегерта. Девочки! Руки, руки! Молодцы! Дега дезар ладугӀа, со тӀе йийхьа ма кхула, соьга даха дог белла, и ца дохуш ма эла, соьга даха дог белла, и ца дохуш ма эла, соьга даха дог белла, и ца дохуш ма эла. Дорогие друзья, 30 апреля мы приглашаем вас на сольный концерт Марьяма Ташаева. Приходите, дорогие друзья! Или... Дорогие друзья, на этом наш концерт... Или Марьям Ташаева. Не перепутайте, Марьям Ташаева. Я разве не сказала? Ты сказал, 1 апреля, никому не верь. Дорогие друзья, на этом наша концертная программа подошла к концу. Но мы с вами не прощаемся, а говорим вам до новых встреч. Дела реза хуьлда шуна массарна а дахкарна. Дала диканехь гойтийла вай. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ӏадика йойла.